Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ 8. Yeˍsuˆ hk'aw pui hk'oˆ lo yaꞈ la htaˇ, chaw awˬ moˍ lonˉ teˇ hpaˍ yawˇ awˬ hk'aˇ suh k'ai ve yoˬ. Oˇ htaˇ, hki tuꞈ paˍ teˇ g'aˇ laˬ leh, yawˇ htaꞈ oˉ k'oˍ pui leh k'oˆ ve, Jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ te gaˇ ve k'o, ngaˬ htaꞈ daꞈ la kehˬ la tuˬ nawˬ te hpehꞈ ve yoˬ, tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ laꞈ sheh che leh, yawˇ htaꞈ htawˇ leh k'oˆ ve, Ngaˬ te gaˇ ve yoˬ. Daꞈ la kehˬ la-oꞈ, tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Teˇ cawˬ haˉ hki tuꞈ a naˍ mehˉ k'ai leh, yawˇ daꞈ la kehˬ la ve yoˬ. Yeˍsuˆ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Awˬ lawn chi chaw teˇ g'aˇ htaꞈ kaꞈ taˇ hto piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, k'ai leh paw hkuˇ htaꞈ nawˬ awˬ to ca maw piˇ-oˆ. Shu mehˆ g'uˇ suhˍ shaˉ hkiˆ hpehꞈ tuˬ, Moˉseˍ awˬ liˇ teh taˍ ve hk'e tanˇ tuˬ ca tanˇ piˇ-oˆ, tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Kaˍpeˍneˍonˍ venˇ hk'aw loꞈ-e htaˇ, maꞈ poˍ teˇ g'aˇ yawˇ geh laˬ leh, yawˇ htaꞈ lawˬ hkawˉ leh k'oˆ ve, Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ ve awˬ ceˬ hkui sheh laꞈ sheh suh leh, aˉ hk'aw lo zuhꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ. Yawˇ g'a tuꞈ g'a hkanˍ jaˇ ve yoˬ, tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ laˬ leh yawˇ htaꞈ gu na-e piˇ tuˬ yoˬ, tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Oˇ htaˇ maꞈ poˍ yawˇ htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve, Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ ve yehˬ hk'aw nawˬ loꞈ la ve htaꞈ ngaˬ maˇ keunˍ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ tawˇ teˇ peu-eˬ ceh tiˉ yaw ve kaꞈ, ngaˬ ve awˬ ceˬ na-e la tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ lehˬ shu ve kanˇ paˆ awˬ hawˉ lo chehˇ leh, ngaˬ awˬ hawˉ lo kaꞈ maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ htaꞈ k'ai-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve k'o, yawˇ k'ai ve yoˬ. Teˇ g'aˇ htaꞈ laˬ-oꞈ tehꞈ k'oˆ piˇ ve k'o, yawˇ laˬ ve yoˬ. Ngaˬ ve awˬ ceˬ paˍ htaꞈ htawˇ, chi htaꞈ te-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve k'o, yawˇ te ve yoˬ, tehꞈ maꞈ poˍ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Tawˇ chi htaꞈ Yeˍsuˆ g'a kaˇ htaˇ, yawˇ anˇ leh, yawˇ awˬ hk'aˇ suh k'ai ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ laˇ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ hk'aw lo kaꞈ chi taw taw yonˍ ve htaꞈ ngaˬ maˇ g'a mawˬ jaw sheˍ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve, mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ, mvuhˇ nyi k'ehˬ hpawˇ chehˇ ve chaw maˇ maˇ laˬ leh, mvuhˇ naw ma mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo Aˍbraˍhanˍ, Iˉcaˆ, Yaˍkoˆ hui geh hk'a geh g'a mui caˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, mvuhˇ miˬ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ baˬ hpawˇ naˆ hoꞈ kuiˬ lo yuˬ baˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Oˇ kaˬ lo hk'a chehˇ ve chaw hui hawˬ leh ciˬ geuꞈ tuˬ yoˬ, tehꞈ Yeˍsuˆ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ maꞈ poˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ k'oꞈ-e loˬ. Nawˬ yonˍ ve hk'e nawˬ awˬ pon hpehꞈ la piˇ-oˆ, tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ teˇ hkui awˬ hk'aw lo awˬ ceˬ oˇ ve na-e la ve yoˬ. Yeˍsuˆ lehˬ, Peˍtruˆ ve yehˬ hk'aw loꞈ-e htaˇ, Peˍtruˆ awˬ miˇ ma ve awˬ e kaˆ naˬ leh zuhꞈ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ ve laꞈ sheh htaꞈ Yeˍsuˆ htawˇ leh, kaˆ naˬ ve na-e la ve yoˬ. Oˇ htaˇ yawˇ tu leh Yeˍsuˆ htaꞈ te caˍ te taw piˇ ve yoˬ. Mehˆ muiˉ naˆ la htaˇ, neˇ geh ve chaw maˇ maˇ htaꞈ shu Yeˍsuˆ geh shiˍ laˬ leh, yawˇ tawˇ teˇ peu-eˬ ceh tiˉ yaw leh, neˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aꞈ k'oˬ ve yoˬ. Chaw naˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ yawˇ gu na-e piˇ ve yoˬ. Yawˇ chi hk'e te ve lehˬ, Yawˇ awˬ to ngaˬ hui ve g'a nu shaˉ nu ve teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ taˆ leh, ngaˬ hui ve naˬ ve gawˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ pfuhˇ ve yoˬ, tehꞈ, tcuh kaˍ paˍ Iˉsaˍyaˆ k'oˆ taˍ ve hk'e biˇ la tuˬ te ve yoˬ. Chaw awˬ moˍ lonˉ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ hk'a caw zuhˇ chehˇ taˍ ve htaꞈ Yeˍsuˆ g'a mawˬ htaˇ, g'uiˬ po co paˉ lo hkanˍ k'ai-a veuˬ tehꞈ yawˇ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ liꞈ bvuhꞈ paˍ teˇ g'aˇ yawˇ geh laˬ leh k'oˆ ve, Saˍ laꞈ-oˬ, nawˬ hk'aˬ lo k'ai ve maˇ k'oˆ, nawˬ hk'aˇ suh ngaˬ k'ai tuˬ yoˬ, tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ yawˇ htaꞈ k'oˆ ve, Heh hpuiˇ teˇ hpaˍ lehˬ awˬ k'oˍ cawˬ ve yoˬ. Mvuhˇ hpe lo ponˬ ve ngaˆ teˇ hpaˍ htawˇ zuhꞈ kuiˬ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chaw yaˇ ve Yaˇ hpu lehˬ, oˉ k'oˍ taˍ kuiˬ kaꞈ maˇ cawˬ, tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Awˬ kaˍ awˬ nu awˬ laꞈ g'awˇ teˇ g'aˇ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ ve awˬ pa htaꞈ awˉ lawˉ ca tuˍ piˇ tuˬ, a hk'awˍ a ciˉ pehꞈ laˇ sheˍ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yeˍsuˆ yawˇ htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ hk'aˇ suh laˬ-oꞈ. Chaw suh teˇ hpaˍ lehˬ, yawˇ hui hk'aˇ yawˇ hui chaw suh htaꞈ tuˍ piˇ lawˬ-oꞈ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yawˇ haw loꞈ k'oˍ hk'aw loꞈ-e leh, yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htawˇ yawˇ geh teˇ geh ciˇ k'ai ve yoˬ. Oˇ htaˇ, g'uiˬ po awˬ hk'aw lo mvuhˇ haw lonˉ meuˆ la ve pa taw, g'uiˬ baˇ teˇ hpaˍ haw loꞈ k'oˍ htaꞈ hk'a beh hk'a beh k'ai chehˇ htawˇ, Yeˍsuˆ lehˬ zuhꞈ muiˉ k'a chehˇ ve yoˬ. Awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ ca nawˍ piˇ leh k'oˆ ve, Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ-oˆ. Ngaˬ hui g'a luˬ laˇ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Hk'a dehꞈ maˇ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ hui a htoꞈ ma te kawˆ ve le tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, yawˇ tu la leh mvuhˇ haw leh g'uiˬ po htaꞈ deˇ piˇ htaˇ, taꞈ iˉ gawˬ lehˬ hpehꞈ sheˍ ve yoˬ. Chaw oˇ ve teˇ hpaˍ anˇ jaˇ leh k'oˆ ve, Oˇ chi lehˬ hk'aˬ hk'e ve chaw le. Mvuhˇ haw leh g'uiˬ po kaꞈ yawˇ ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve law tehꞈ k'oˆ daꞈ ve yoˬ. G'uiˬ po cuˇ paˉ Gaˍdaˍraˆ mvuhˇmiˬ lo gaˬ htaˇ, chaw tuˍ hpu lo tawˆ la ve neˇ geh ve chaw nyiˇ g'aˇ yawˇ htaꞈ ca haꞈ la ve yoˬ. Yawˇ huiˉ maˬ caˍ jaˇ ve pa taw, yaꞈ k'aw oˇ ve htaꞈ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ k'ai maˇ hpehꞈ. Yawˇ huiˉ maˬ g'aˇ hteꞈ kuˬ leh k'oˆ ve, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu-oˬ, nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ htaꞈ hk'aˬ hk'e caˉ daꞈ le. Awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ kaꞈ, ngaˬ huiˉ maˬ htaꞈ fawˉ mehˍ laˇ tuˬ nawˬ laˬ ve laˇ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Oˇ teˇ hkui yawˇ hui htaꞈ hk'a cawˇ cawˇ vuiˇ ve teˇ kaˬ lo vaꞈ teˇ moˍ lonˉ k'aˆ caˇ chehˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, neˇ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ lawˬ hkawˉ leh k'oˆ ve, Nawˬ ngaˬ hui htaꞈ g'a k'oˍ laˇ ve k'o, vaꞈ moˍ lonˉ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ loꞈ-e tcuh laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, yawˇ yawˇ hui htaꞈ, K'ai loˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yawˇ hui tawˆ-e leh, vaꞈ awˬ moˍ lonˉ hk'aw loꞈ-e ve teˇ yanˇ, vaꞈ oˇ ve teˇ moˍ hk'a peu-eˬ miˬ haˍ kuiˬ lo g'aˇ hteꞈ g'uiˇ yaꞈ-e leh, g'uiˬ po hk'aw lo loꞈ-e leh k'a suh peuˬ sheˍ ve yoˬ. Vaꞈ hawˉ paˍ teˇ hpaˍ hpaw-e leh, venˇ hk'aw loꞈ-e ve yoˬ. Hk'a hpehꞈ la ve awˬ lawn hk'a peu-eˬ leh, neˇ geh ve chaw nyiˇ g'aˇ awˬ lawn yawˇ hui k'aoˍ maˍ piˇ ve yoˬ. Venˇ yaˇ hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ htaꞈ hpfuhˇ daꞈ tuˬ tawˆ la ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, yawˇ hui ve mvuhˇmiˬ hk'aw lo tawˆ k'ai tuˬ yawˇ hui yawˇ htaꞈ lawˬ hkawˉ ve yoˬ.